Hannele Turu portree. Hannel on ise öelnud, et ta võttis fotost ära kõik, mis võtta andis, jättes alles emotsiooni. See on absoluutselt õige. Ta on tõepoolest kõik ära võtnud, kuid me näeme siiski ka fotokunsti teatavaid arenguid. Me näeme piksleid, mitte valgustundlikke emotsiooni. Ning oma emotsionaalses ajatuses räägib see töö meile meie tehnokraatlikust ajajärgust.